Taklaini puila assembly kok chapjak kha. Tini assembly o onekno Tipra Mothani 13 jon MLA jolejagwi okhar phaimani mangpili bo nugwi manbai khna nok lukurok bo. Tini oro chwng sawi khna rinai tangwi Tipra Mothani 13 jon MLA rok ongkharwi phaikha. Chwngmo full analysis khaiwi norokno sanai. Joto Tiprasa rokno saimano je Bubagra tabuk kwrak step naharnai Tiprasa dophani hamkrai tubuna bagwi hwnwi kwrak khe question khlainai assembly horo hwnwi amo kokrok bar bar no Bubagra sai tongo. Hinkhe chwng tini puila assembly session taklaini Bidhan Sabha 2023 election paimani yagulo puila assembly session no kwrak khe step naharjak kha. Abo hwnkha hwnkhe Roman script no twiwi abo kaisa major factor se chini Tiprasa dopharokni bagwi. Chwng Roman script tabukni simi sanmaya, abo onek din balogwi thangkha. Amono chwng joto Tiprasa rokno demand khai tongo. Aboni bagwi chwng protest bo khlaikha. Hinkhe o kokno bo tini kaham khe naithok khe question tikhlaijak kha eba khe question raise khaikha. O kokno to chwng salainai o tinini video o kisa sa. Hinkhe tei aboni yagulo tabuk chwng nugwi mankha je achukthai assembly house o je achukthai structure je swnamjakmani aborok onekno thik mote structure wngya. Abono twibo chini kwtal Tipra Mothani MLA Sir Animesh Debbarma bo question khlaikha. Hinkhe chwng tini o video o duita topic no twi chwng kisa analysis khlailainai, norokno sawi bo khna rwnai. Tabuk chwng o jagao puila salaigranai assembly house ni seat arrangement no twiwi. Saimankha puila assembly session wngya swkangno Tipra Mothani MLA Animesh Debbarma assembly house o thangwi naikha, bo aphuru assembly ni seat arrangement structure no twi onek chajakliya. Aphuru no bo sakha, mono twi question khlainai hwnwi assembly session no. Hinkhe tini question khlaima bo nukjakha. Aro Mothani MLA Animesh Debbarma sakha, duijon achukma jagao se chwng tinjon, chaijon khe ma achugo hwnwi. Sana kwlaio chwng tabuk oro omorok basic structure se, omorok kaham khe tangjakya, amorokno kaham khe tangjak thung hwnwi no bo tini bo question khlaikha. A question no khlaima yagulo 15 yaba khe 20 din ni bisingo Bush company phatar hapangni phaiwi samung khlai phainai hwnwi sakha speaker. Next adhiveshon ni simi khe thik khlaijaknai hwnwi. Hinkhe o jagao tai kisa topic no salainai. Tabuk oro chwng saimano je o topic hinkhe kaisa nangkukmani topic, joto Tiprasa dophani bagwi belaino nangmani topic. Hinkhe omo wngkha Roman script no twiwi. Tini salmali o bo chwng nugwi mankha, eba khe chwng mangpili rok, photos rok nukbai khna no lukurok bo je assembly gana o, eba khe assembly gate gana o TSF, Tripura Student Federation rok protest khlai tonglaimani. Amo wngkha Roman script no twiwi. Hinkhe o Roman script rok onek no chwng balokjak chwng protest khai halaimani. Omo chwng nango, chwng Roman script nango hwnwi chwng protest khaimani. O kok rokno thanai 5 bosor eba khe aboni se swkang aswk saktarwi assembly hall o kok sajaya eba khe kok tisajakya. Kintu ba tabuk je Tipra Motha phaiwi o je main tei major topic, nangkukmani topic Tiprasa dophani bagwi, omono bo question khlaijakha. Onekno interesting wngkha sana kwlaio tinini assembly house o je Tipra Mothani bisingtwi Sir Animesh Debbarma bo question khlaimani, onekno nangkukmani topic no twi bo question khlaikha. Oro bo tamoni question khlaikha bo chwng salainai. Hwnkhe norok lukurok bo nugwi mankha na thanai 18 Ompi Nagar school o je incident wngmani exam no twi, aro je Roman script bai swina hinwi student rok achuk tongmani, but hothat sakai a jagani supervisor rok phaiwi je sai rwphaikha eba khe announce khai rwphaikha, norok Roman script bai ma swiya, norok Bangla bai swidi hinwi samano. O kok rok onekno Tiprasa dophani kha nangmani kok sana kwlaio. Tini o kokno twino assembly house o question khlaikha Tipra Mothani MLA. Kokborokno Bangla script bai swimaya rok, borok Roman script bai swina muchung phano wrong message de invigilator rok bai rijagwi exam hall o exam rina achuk phuru no, amoni bagwi borok swima lailiya wngwi. Hinkhe tabuk sana kwlaio, aro fail phano wngwi thangmano borok. A bagwino tini question khlaikha chini Sir Animesh Debbarma hai hwnwi. Tei waisa borokno exam rinani bagwi. Tei je muchungmani borok Devanagari bai de swi tong, Roman script bai de swi tong, Bangla script bai de swi tong, abo bongni choice. Borok jesa bai phano swi tong. Abono no question khlaikha. Hwnkhe a question no twino CM bo answer rinani gosika. Bo clear khe sanai. Bo language script bai swina nang. abo 27 March o bo sanai. Nugwi mano chwng Tripura University o bo Kokborok Roman script bai no swijakmani rok. Tei aphuruni exam no twi teachers tei supervisor rok eba khe invigilator rok no bo action naharjaknai hinwi sakha chini Tipra Mothani MLA Animesh Debbarma. Greater Tipraland ni bagwi bo sakha bo. Khe puila session ba Greater Tipraland no twi tangwi question khlaiya rok bo hwnwi mano eba khe sawi mano baksa lukurok. Hwnkhe o kok no bo chini MLA sai rwkha hai hwnwi o kok rok Greater Tipraland rok phataro simi se question eba khe phataro simi se chwng demand khlai tongkhu, bisingo hwnkha hwnkhe chwng demand khlaiya khu, bisingo mane Assembly House o. Hwnkhe omorokno no dati dati no demand eba khe question raise khaijaknai Assembly House o hwnwi sakha bo. Hai phano kaisa question raise khainani hwnkhe Assembly House o kaisa process tongo. A formal process no follow khaina nango hwnwi sao ta. Hwnkhe omorokno bo chwng dati dati no question khlaimani nukjaknai bobishoto. Norok naisingwi naidi lukurok, tini prothom puila Assembly House o je nukmani aborok bahai khe khlaijakha eba khe bahai khe question wngkha, aborok norok nugwi mankha na first o se aswk gorom. Hinkhe chwng nugwi manai bwskangni kwrak salo phaikha hwnkhe kwrak question no tikhlaijaknai eba khe sajaknai, swngjaknai. Subject. আচ্ছা, এই সাবজেক্টে আমি যতটুকু জানি ত্রিপুরায় যে ককবরক নিয়ে যারা পড়াশোনা করে, বাঙালিরা করে থাকে, বিহারিও করার একটা উদাহরণ পেয়েছি, যারা তিপ্রা তারা তো করেই থাকে, তারা যে স্ক্রিপ্টটা ব্যবহার করছে গত বছর কি বছর ধরে, লাস্ট 5-6 ইয়ার্স, এই স্ক্রিপ্টটা হচ্ছে either you write in Bengali or you write in Roman or দেবনাগরীতে লিখলেও কেউ কোনো সমস্যা নেই। হঠাৎ করে দেখা গেল যে উচ্চ মাধ্যমিকের যে পরীক্ষাটার দিনে ইনভিজিলেটর বা ভেনিউ সুপারভাইজার সেখানে গিয়ে বলেছে যে বাংলা হরফ ছাড়া দেবনাগরী বা ইংরেজিতে বা রোমান হরফে যারা লিখবে তাদের কিন্তু পরীক্ষার খাতা দেখা হবে না। And due to this fact, যারা ছোটকাল থেকে ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করেছে, বনস্থলীতে যারা পড়াশোনা করেছে, করে যারা ত্রিপুরায় এসছে, দেবনাগরী বা ইংরেজিতে না লিখতে পেরে অনেকে ব্ল্যাঙ্ক পেপার জমা দিয়ে দিয়েছে। তো এখন সেই ছাত্রছাত্রীদের জন্য কি হবে? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমি অনুরোধটা রেখে যাব, 28 তারিখ উনি জবাব দেবেন, কিন্তু এই ছাত্রছাত্রীদের জন্য যেন পুনরায় পরীক্ষার ব্যবস্থা হয়, তাদের যে চয়েসটা, যে স্ক্রিপ্টটা, সেই স্ক্রিপ্টে যেন হয়, তার ব্যবস্থাটুকু। এবং for your information, sir, in Tripura University, also in the colleges, there is no problem of script. যারা বাংলায় লিখছেন, এরা লিখছে, রোমানে যারা লিখছে, লিখছে। So they have no problem. কিন্তু হঠাৎ করে এই যে ঘটনাটা হলো, why it has happened? আমি জানি এই হাউসের মধ্যে এই স্ক্রিপ্টের ব্যাপার নিয়ে মাননীয় তৎকালীন বিরোধী দলনেতা, আজকে যিনি মাননীয় মন্ত্রী, উনিও সরব ছিলেন আমাদের সাথে যে বাংলার পাশাপাশি যদি রোমান স্ক্রিপ্টে কেউ লিখতে চায়, তা আপত্তি কোথায়? মাননীয় সদস্য গোপাল বাবু আছেন, ইন্দ্রজিৎ সিনহা আছেন, অনেকেই ছিলেন সেই সময়টাতে। এবং হঠাৎ করে এই ঘটনায় অনেক ছাত্রছাত্রীর ভবিষ্যৎ নষ্ট হয়ে যাবে। আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে অনুরোধ জানাবো, ঘটনার যেন সঠিক তদন্ত হয় এবং দোষীদের যেন সাসপেনশন করা হয় এবং পুনরায় পরীক্ষার ব্যবস্থা গ্রহণের জন্য উনি উদ্যোগ গ্রহণ করেন। Thank you, sir. For our rights. People have voted us to take on the issues of the people, and the House is such a place where you can raise the public interest issues, and the government has to listen to them. Last 2 days I came in the House, I met the Secretary of Tripura Legislative Assembly. I told him that the seating arrangement should be made properly because all the elected honorable members, they have to have good sitting arrangement so that they can take the issues, raise the issues, they can do the job which is to be done inside the House. But we have seen with 11 numbers of MLAs, CPIM Legislative Party has been allotted very good sitting arrangement. Vis-a-vis even the Congress MLAs, only three of them, they could win this time. All three of them will be sitting in the front row. So I said that Tipra Motha, being the largest opposition group and opposition party, at least we also should be given same kind of facilities, not less. But initially they arranged for us only two people will be sitting in the front row. I protested in regard to this issue. And also you must have had seen that in the last row, where only three people can sit, but they have made us to sit four people. But then when I argued with them that why this arrangement is so, they said that a single party cannot encroach to the other block. But then my question is, if we cannot encroach the block, who has made this assembly? Why you have fixed every chairs and tables and mic? No political party will know how many MLAs they will win. So everything should be flexible. The seating arrangement should be movable, but it didn't happen. So I told them that whosoever is the company doing this work, before this assembly session, the sitting arrangement respectfully it should be arranged for us. They did not do so. If we bog down with these small issues, days to come we will not be allowed to speak in the house. That is why we have shown on the first day the mark of protest in democracy that we walked out, and now the assembly and the people of Tripura will remember